Bang, Ya. Paling enak makan tahu, makannya jauh di kampung Setu. Oh, semua orang juga udah pada tahu. No, seri dunia Palmerah udah pasti yang nomor satu. Iya, Bang, kalau ibarat kata orang tua dulu, ucapannya kita anggap keramat, kalau ngomong selalu hati-hati. Abang merombongan Pak Chandra, bapak-bapak direksi datang dengan segala hormat. Kita terima di sini dengan senang hati. Anak itu, Bang. Beli selendang di pasar Jumat. Betul. Minum selesai tolong tiup. Betul, Bang. Seri dunia ngundang dengan segala hormat. Terima kasih saya ucapin. Alhamdulillah kalau gitu masuk ya, Bang. Ayo, Pak, mari, Pak. Ya, sekali lagi berikan tepuk tangan yang.